Na·simang sakantikon Meghalaya-o koborrangko sokatani a·bao ta·rakbate dal·roroenggipa North East Media Hub-ona rimchaksoa. Anga Ruganchi R Marak, na·simangna da·alo da·alni koborrangko sulsul parakatenga. Chang 43-gipa Damabol 100 doke wangalaniko ia bilsi name dake ong·atna man·jaoba, bang·a jajaatanirang aro matnanganirang dongechimoba, gital biap Chibagreo 100 Drums Wangala Festival Committee-ni Working Chairman Pa Ronald Rikman Sangma aro gipin dilgiparangni rakbee aro gisiko nangbee kam ka·anichi niamko chu·sokatna man·aha. A·chikrang game ge·e cha·anio uamangni bebe ra·a gita pattigipa ra·rongipa misi saljongko mitel pilskae bilsini bon·angachibara bilsianti wangalaniko dake pattigipa ra·rongipa miteko mande ra·bee una churugale aro sa·satsoe watatpilaniko bilsio changsa dakronga. Indake ia jatni dal·gipa maniani ba wangalako November 13 tarik Skurbar salo a·bachengataha. 2020 bilsio namjabegipa sabisirangni a·sel Damabol 100-ko doke wangalna man·jaoba, COVID-19-na dongimin pilak niamrangko ja·rike, re·anggipa 2019 bilsio wangal susaanio chegipa dolgni, Gondengre aro Sadolbra sokachakenggipa Chibagre baksa, dolgittam chrokgiparang Damabol 30-ko doke, ia bilsini wangalako Chibagreo a·bachengataha. Ia salgnina ong·atenggipa wangalaniko November 13 aro 14 tariko songgittamni wangalgipa dolrangko okame A·chik jatni chrok mesaanirangko daksininge mesokangaha. Wangalani skanggipa salo Gondengre songni nokma, gitalgipa wangalram biap Chibagreo riksogipa sa·sat noko rugalaniko dakdilangaha. Oprakan salo GHADC-ni gitcham CEM Pa Dipul R Marak mongsonggipa sokgipa ong·e jinmana aganprakengon gitalgipa wangalram biapko man·anina kusi ong·an baksa an·tangko okamatahani gimin 100 Drums Wangala Festival Committee-ko de·mitelangskaha. Anga an·tangko da·alo ia wangalaona okamgen ine ka·dongjachim. Indiba na·simang angko mande ra·bee okamahani gimin anga namen kusi ong·a. Anga da·alo mongsonggipa sokgipa ong·e ianona re·bagenchimoba, anga mamingkoba dakchakpana man·jaha. Indiba A·chik jatni dakbewalko mikkangchi name ripingna, na·simang gisiko nangbee da·alo ia gitalgipa wangala biapo a·bachengatna man·aniara, Nokgipa Isolni ka·sae dakchakachi A·chik jatni dakbewalko daksininge mesokna gita cholko man·aha. Uni gimin hai an·ching mikkangchiba indakgipa jatni dakbewalrangko tange ripingangkuna ine ku·monggrimaniko on·angan baksa jatni gamchatgipa dakbewalrangko chasongni chasongna gimaatgija ripingangchina sakantikon didiangaha. Indake ia bilsi dipet pangkamgipa wangala biapo skanggipa changna a·bachengatanio dingtang dingtang official-rang, dal·dalgipa bading chiwalgiparang tangka paisarangko on·gila baksana pilak kamrangchi dakchakgipa manderangko 100 Drums Wangala Festival Committee kusi ong·bee mitel pilskaani kattarangko agane a·bachengan salni wangalako matchotataha. Meghalayani Skotong Minister Pa Conrad K Sangma, wangala manianiona an·tangni namaskaniko on·ataha. A·chik jatni dakbewal rikbewalko gisik ra·na aro ripingna wangalako mania, Damabol 100-ko manianichi jatsa jat gipinni gisepo ka·sagrikani aro nangrimgrikani ong·angchina. A·songni aro a·dokni mande sakantinan namgipa an·seng baljokani, tom·tomani aro katchaani ong·angchina ine an·tangni social media-o tapataha. Opposition dilgipa Dr. Mukul M Sangma, Asian Development Bank-ni dakchakenggipa Smart Metering Project-ni bidingo kacharichi re·na ka·mikkenataha. Sason ka·enggipa MDA sorkarini kam ka·ani bewalrangko ra·chakna man·jaengon, Opposition Congress dol Asian Development Bank-ni tangka paisarangko dakchakachi Saubhagya Scheme-ni gita Smart Metering Project-na pilak hukum on·giminrangko den·gale uko a·bachengataina gita kamrangko ka·jaode kachario sorkarini kosako badi ka·gen ine ka·mikkenataha. Bon·atako man·gipa Garo National Liberation Army bobil dolni dape donugipa ine chanchichipenggipa adita silchidarini gulirangko South West Garo Hills District-ni Damalgre Police Station-ni ning·ogipa Naragre songni buring diltuaoniko West Garo Hills-ni police re·anggipa Bristibar salo man·aha ine koborko man·soaha. Police-rangni iarangko man·taianiara bobil dol GNLA-ni dape donanggipa namen bilakgipa silai gulirangko South Garo Hills-oniko man·damani salgnirang ja·mano ong·aha. Koborrangko man·ani gita, ge·gittam timarangoniko gimik rong 254 silchidarini gulirangko man·aha. Ma·sigipaoniko koborrangko man·soanio pangchake, police dolni sandiataniko Deputy Superintendent of Police-chi dakdilaha ine West Garo Hills-ni Superintendent of Police Dr. MGR Kumar aganaha. Sandiate man·gipa gulirangko dape dongipa biapara West Garo Hills aro South West Garo Hills a·jarangni sima ari jolo ga·aka. Iarangna agreba man·gimin gulirangko FIR ka·e nanga gita kamrangko ka·angchina South West Garo Hills-ni SP-na uiatangan baksa Damalgre Police Station-ni Officer in Charge-na pakwatataha. Byrnihat Police Outpost-ni ning·o ga·akgipa Kpep CM songo rasong gribee bilsi re·anggimin mande saksako nokgnang wa·al kamchipaha. Sianggipa mande jean bilsi 70-mang ong·ahachim uko Klo Lyngdoh mingachim. Ua batanggimin ja chi·sarangonin stroke ong·enba palango tue dongaingjokchim aro una uni jikgipa slen wal·angsa pilak kamrangon dakchakaijokchim. Kobor ra·timgiparangni sing·on rasong gribee noko ua saksanchim aro uni jikgipade a·palo kam ka·engachim ine uina man·aha. Kpep CM songni jakrikrani aganani gitade wa·al babilsionin kamchakataha. Wa·al kamenga inako knae songni manderang ta·raken a·damona re·angoba jaksrap rikjaha aro taprachangakosa nikaijok. Uni ja·mansa chinga Byrnihat Police Outpost aro Fire and Emergency Service-na uiatna man·aijok ineba agandapaha. Police dol wa·al kamgipa a·damona re·ange am·sandianiko dake manggisiko porika ka·e nian ja·mano mahari ma·drangni jakon on·ataha. November 13 tariko bongagipa Ayurvedani salko manianio a·songni Prime Minister Pa Narendra Modi mikkangchina tarisamsoenggipa damgni skie ra·chakram Jamnagarogipa Institute of Teaching and Research in Ayurveda aro Jaipurni The National Institute of Ayurveda-ko video conference gita pakwate on·angaha. Gitcham skie ra·chakramko Act of the Parliament-chi Institute of National Importance ine ra·gataha aro gitalko University Grant Commission-ni gita ra·gatskaha. Batanggimin bilsi 2016-onin Dhanvantari Jayantini salo Ayurveda Day ine da·alonan manibaenga. गिलोय, तुलसी आदि की कीमतें इसलिए बढ़ी क्योंकि मांग बढ़ी, लोगों का विश्वास बढ़ा। मुझे बताया गया है कि इस बार अश्वगंधा की कीमत पिछले साल के मुकाबले दो गुनी से भी ज्यादा तक पहुंची है। इसका सीधा लाभ इन पौधों, इन जड़ी बूटियों की खेती करने वाले हमारे किसान परिवारों तक पहुंचा है। India aro Pakistanni sima ari Line of Control a·song damgnini gisepo gogrikanirangko niamchi dontongatako Pakistan pe·e Indiani Dawar, Keran, Uri aro Nowgam jolrango ramram manderangni songdongenggipa biaprangko nisan ka·e bilakbegipa dakgrikani silchidarirangchi goaha. Sima ariko nirokenggipa Indian Army dolrang warachakskaanio sakgittam sipairang janggi tangtangko gimaataha. Official ja·pangoni uiatani gitade, Indian Army dolrangni warachakanio Pakistanni dakgrikanio jakkalgipa bosturang aro bang·a sipairangni sianiko man·skaaha. Prime Minister Pa Narendra Modi, India a·song an·tango pilakni gitan chu·sokgipa ong·na mikkangchi nisanko done darienga ine aganaha. Ian a·songo songdonggiparangoni sak 130 crore manderangni ku·cholsan ong·e miksonganirang baksa re·mikkanganio ong·enga. New Delhi-ni Jawaharlal Nehru University a·damo Swami Vivekanandani mangkrongko video conference gita oprake on·anio Pa Modi a·songni chadamberangan India a·songni dakgrikani, niamreti aro bewalrangko a·gilsak gimikna niksengatna bilgnanggiparang ong·a ine aganaha. Atmanirbhar Bharat ba Indiako chu·soksranggipa ong·atnade bon·kambatgipa nisanko donani dongja, indiba pilak kamrangko nangdaproroa aro bon·changani dongja. Jensalo a·song an·tangari chanchi bewalna, dake rike nina, joton ka·e nina aro tangka paisani gita chu·sokaniona sokgen, unosa je a·songkoba chu·sokgipa a·song ine agana man·gen ineba aganaha. India a·songni democracy-ko nosto ka·enggipara a·songni namgnina dakna nangchenggipako dongale, an·tangtangni chanchianiko chu·sokatchenganion ong·enga. An·chingni pilak chanchianirangan a·songko maidake namdapatna man·gen uasa ong·na nanga ineba Pa Modi aganaha. ये प्रतिमा वो साहस दे, करेज दे, जिसे स्वामी विवेकानंद जी प्रत्येक व्यक्ति में देखना चाहते थे। ये प्रतिमा वो करुणा भाव सिखाए, कंपैशन सिखाए, जो स्वामी जी के दर्शन का मुख्य आधार है। Bollywood ja·wilwat kal·anio niksenggipa aro dakmesokna changgipa Ashif Basrako uni dongchakgipa nok Dharamshalao siakosa nikaha. Ashif uni dakmesokaniko tamasa dakchakani nokosa a·bachengahachim, indake bilsi 1998-osa TV serial Woh ingipao nakatchengaha. Uni ja·man Milind Somanni tarigipa ja·wilwat Rules, Pyaar Ka Superhit Formula-oba kal·aha. Uko a·song gimik niksengna a·bachenganide Anurag Kashyapni tarigipa ja·wilwat Black Friday ingipaoni mongsongbate ong·baaha. Ua bang·a ja·wilwatrango napchapgipani bakko ra·e kal·aha, jedake Jab We Met, Once Upon a Time in Mumbai aro gipinrang. Uni tang·gitik ia obostao ga·akani darangkon aiao inatbean baksa duk ong·ataha. Ua Sushant Singh Rajput sagi baksaba Kai Po Che ja·wilwato kal·ahachim. Himalayani ja·reko nitobegipa Sikkim a·dok gnang. Uano bang·a dingtang dingtang toromrang aro paltang toromo olakkiani namen dingchikbea. Gorkhali jatsa Dussehra aro Deepawali manianiko mania. Batanggimin bilsio maniana agre ia bilside COVID-19 ong·ani a·sel manirikna man·jaha. Deepawali manianiko salbongana joljol mania aro maniani skanggipa salon Kukur Tiharko manichenga. Iako maniani itihasko niatode Mahabharatao dakgrikanio Pandavrangni adasa sakbrian siahachim. Indiba jonggipa chonbatgipa Yudhishthir saan manggittam salgichi re·angaiachim aro uko achaksa salgiona sokatna dakchakahachim. Ia maniani salo Gorkha jatrang achakna dingtangmancha simsakteaniko on·a aro namen dakchakgipa ma·malsa ine chana. Pringnian achakko name au miksuate una namgipa chi·gipa cha·anirangko on·e uko Isol dake uamang olakkia. Iarangsan da·alni koborang, nisoanina na·simang sakantikon mitela. Na·simang gital gital koborangko niksona aro knasona sikode www.hubnetwork.in website-ona re·ange kulie nina man·gen. English ku·sikchi Meghalaya aro gipin a·dokni koborangko knasona gita sikode na·simang Spotify mobile application-ko download ka·e Hub Podcast-ko pangnan attamni 7 bajio knasona gita man·gen. Sakantikon mitela.